Мӕгуырау боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, райсом фараст сахатмӕ Ногдзауты паркмӕ ӕрбамбырд сты хӕрзаудӕн акцийы хайад райсын чи сфӕнд кодта, уыдон. Сӕ фылдӕр уыдысты фӕсивӕды ӕмӕ тыхон структурӕты кусджытӕ. Массон алыгъд сорганизаци кодта хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» ӕмӕ Рог атлетикӕйы федераци. Ахӕм акци уагъд цӕуы дыккаг аз ӕмӕ дзы цы финансон фӕрӕзтӕ ӕрбамбырд вӕййы, уымӕй баххуыс кӕнынц йе нӕниздзинадимӕ проблемӕтӕ кӕмӕн ис, уыцы адӕймӕгтӕн. Куыд акцийы хайадисджытӕн, афтӕ ӕндӕртӕн дӕр сӕ бон уыд сӕрмагонд асыччы, кӕмӕн йӕ бон цас уыд, уыйбӕрц ӕхца ныппарын. Абон ам цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрбамбырд, уыдонӕй баххуыс кӕндзысты Бестауты Дживерсӕн. Это мероприятие мы решили ему посвятить. И все, что соберется с забега, мы перечислим Дживерсу. Все структуры, куда мы звонили, писали письма, и все люди очень бодрые, веселые. Никто не ушел. Массон алыгъды хайадисджыты фӕдих кодтой ӕртӕ къордыл нӕлгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ акцийы хайадисджытӕ хъуамӕ алыгъдаиккой 4 километры Джиоты Аланы проспектӕй Мӕскуыйы, Сталины ӕмӕ Харебаты Исахъы уынгтыл. Хӕрзаудӕн акцийы хайад райстой 100 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ уӕлахиздзаутӕ нӕлгоймӕгты хсӕн систы ӕрмӕстдӕр ӕртӕйӕ. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ грамотатӕй. Фыццаг бынат нӕлгоймӕгты хсӕн бацахста Томайты Дмитрий, дыккаг Ӕрсойты Ирбег ӕмӕ ӕртыккаг та Дзеранты Георгий. Сывӕллӕтты хсӕн та фыццаг дыууӕ бынаты бацахстой Ӕлборты Сӕрмӕт ӕмӕ Кобесты Григорий. Акцийы иуыл чысылдӕр хайадисӕг Бибылты Батрадзӕн та лӕвӕрд ӕрцыд зӕрдылдарӕн лӕвар. Чызджыты хсӕн та фӕуӕлахиз сты Цъӕхилты Виктория, Анастасия Гущенко ӕмӕ Бигъуылаты Виктория. Массон алыгъды хайад райстой мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Абон жуди забег мазан, холи жуна хъуыды кодтон ма. Алыгътӕн мӕнӕ 40 километр, мӕ бон босйӕфта, бафӕлладтӕн, фӕлӕ фыццаг бынат систун. Иннӕтӕн дӕр журын дарддӕр тренировка кӕнӕт мӕ уыдон дӕр джейн тестытӕ. Стыр бузныг. Хосы хӕрзаудӕн акци чи сразӕнгард кодта мӕ, чи сарӕзта хӕусы адӕмӕн иууылдӕр стыр бузныг сын. Алы хатт дӕр архайын стыхсын, цӕмӕй баххуыс кӕной рынчын сывӕллӕттӕн, ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, ахӕм адӕмӕн, цӕмӕй сын кӕмдӕр сӕ къух фӕрог кӕной. Махыл та куыд ӕмбӕлди, афтӕ мидхъуыддӕгты министрад кусджытӕ хайад райстой. Хайад райстой уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй сӕ хайбавӕрд бахӕссой, мӕ усы адӕймагӕн баххуыс кӕнӕм. Мӕхӕдӕг дӕр хайад райстон, алыгътӕн, нормально алцыдӕр. Бестауты Дживерсӕн баххуыс кӕныны тыххӕй ма ӕртыккӕгӕм июлы организацийы ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт дӕр. Афтӕмӕй иумиаг тыхтӕй нӕ бон суыдзӕн ӕвзонг 36-аздзыд лӕппу Дживерсӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй та ногӕй йӕ цӕстытӕй суына. Отаты Алена Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.